Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, hûn bi xêr hatine di xelekeke nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Dêrikê ye, Mistefa Ebdullah wê ji Erebistana Siûdî mêvanê me be. Dema te xweş bi birêz Mistefa tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvara te jî bi xêr û serserê min û spas bo vê îstîdafa xweşik ji we serserê min. Spas birêz Mistefa. Ev demek dirêj tu dûrî bajarê xwe Dêrikê ye, dûrî Rojavayê Kurdistanê ye. Tu ji 97an de koçber bûye. Em dixwazin tu behsa jiyana xwe bike di wê demê de li bajarê xwe Dêrikê çi tê bîra te, bîranîn, zaroktî, hevalên te. Wallah mamoste selam wextê behsa Dêrikê tê gelek gelek meşair û gelek tişt tên bîra min ho yani çiqas belkî ev 25 sal ez dûrî Dêrikê bes Dêrik dixwîna min ho dedimeşê kolanê Dêrikê şerê Dêrikê kesê Dêrikê Dêrik bajarekî gelkî paqij bû gelkî xweş bû. Dêrik ji wa bajarê miletê wê tev heyş hev hebû hevdû nas dikir yanî ne bes ne bes bav û dê miho hej miho hebûn milet tev hejî miho hebû bi xwedê îro ev 20 belkî ev bêhtirî 10 sala ez neçûyim Dêrikê bes bi xwedê wek weke duh Yanî Dêrik tê bîra min şarê wê, kesê wê, hevalê me yanî hevalê zaroktî heta niha em hev re ne, em hev re din û distên. Erê em herekî koçber bûne li derekî, li bajarekî bes wek weke moj ehlê xwe qut nabe her miho hev re ye. Fe hevalê zaroktî ehl in. Hevalê hevaltiyê zaroktiyê ne hevaltiya Naskirinê na hevaltîke wilo demdirêj e, xweş e. Ve gelkî ez yanî ku ez gel ez behsa Dêrikê bikim belkî em di helqê dî jî me em ez ê behsê bikim. Dêrik gelkî cem min bi qedr e. Min gelek bajar dinyayê dîtin. Ez gelek çû û hatim. Bes wek bêje ew raheta canî hêl Dêrikê ye, hêl Dêrikê ve girêdayî ye. Temenê te çiqas bû birêz Mistefa dema tu Tu derket ji Dêrikê. 12 salî bû me dibê qey e. Baş e. 12 bû. Te jiyana xwe li Erebistana Siûdî borandî em behsa vê qonaxê jî bikin. Dema tu dibêje temenê te 12 salî bû te çawa kir? Ez bav û dêya min li vê dê bûn. Belê. Û ez cem rehmetiyê pîrka xwe bûm rehma Xwedê lê bê. Û ez piştre gihama wa. Û wek ey zarok Bike dê û bavê xwe heyatek gelkî xweş bû û taybet em maleke xwendevan in fe hey xwendinê hebûn çay ji evê hebûn min xwendina bekalorya li vê dê xilas kir dirêj bû yanî şeş sal bûn teqrîben şeş heft sal bûn piştî hatina min min xilas kir û ez vegeram dîse Sûrî. Belê. 2005 de bû ez vegeram Sûrî ez mam heta 2007. Min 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 fir'ek dixwend min bitrol hendesa bitrol dixwend û ge wek dibêjê tecarubê heyatê ho xurt dikin min fir'ê xwe xeyiran piştî wa her du sala ez vegeram dîsa Suudiye min min market min marketing xwend. Belê berê ku dîsa em vegerin Suudiyê ji ber çi te xwendina xwe nedûmand li Sûriyê? Xwedê bi Xwedê mamosta selam cama niha piştî mo mezin dibe mo va tişta bêhtir zanê ez recul el xati fil mekan el xati bûm emaneten tu wek dibêje ez ne li cihê xwe rast bûm ne ew dera yanî ne ne ke skills û ne ke Naturaliya min a şexsî, tebîa min a şexsî dixwest ez ez vê vî îxtîsasî bim. Li wê dê gelek tişt min keşf kir. Di wê merhela du sala de min gelek tişt keşf kirin. Min min xwe bêhtir nas kir. Min zanî ez bêhtir kî alî ve dikarim herim. Firsetnê xweş hatin gelek kesê. Pispor û na zane mecalê tedrîbê de yê niha ez dikim min nas kirin hingî. Di wê fetrê de ez derbasî gelek korsata bûm. Fewak dibêje min teweciha xwe nas kir ez ne di vî cihî de me. Sala sala ewil ez nenecihîm çiku ez ne li cihê seh bûm. Sala doyê min xilas kir û ez vegeram Suudiyê. Belê. Em ê bên li ser bijartina te ji beşê ku te xwest bixwîne, Rêveberî û firotina berhemên bazirganî, teswîq û îdaret întac, çima ev beş? Mebesta te jê çi bû? Ji endezyara petrolê te berê xwe da vî beşî. Tayeb, suala te gelkî baş e û belkî min bêhka dî min got wê fetra sala doyê de min bêhtir xwe nas kir, min bêhtir xwe yanî heta carna beriya heta pênc şeş sala ez carna divegerame defter nêm nikevin hebû niha nizar ku min bêhtir xwe nas kir min tê de nivîs bûn û berê min li kî dê ye min zanîn bû ez berê xwe didim kî dê. Tişteke ne wek bêjê ne ne îtiyadiye û ne muteweqe û kes Îxtîsasê xwe ji hendesê û ji hendesyariyê bi xwe li bênê herê bi aliyê firotinê û teswîq. Ve îro em wextê bi tu xwe nas bikê tê zan bê tu xwe têxê cihê rast de an ne cihê rast de. Tê tê bira me hingî gotina min ya tê çawa dev hendesê berdê û tê werê bê teswîq de bi şoxlê. Min digot erê xeberê we ye bes yê min min wilo dixwest. Ve subhanallah Ne dem dirêj bû yanî hê xwendinê de me belişî ez etharê qerara xwe dibînim ew ew xuyabûna qerara min xuya bû berê rast e elhemdulillah û ev teban beriya hemû tiştî tewfîqa Xwedê Teala ye. Pir baş e birêz Mistefa. Em ê bên li ser karê te ê rahênerî. Tu kî rahêner dike navên wan kompaniyan û kesên li gel te? Xwedê zanî ev ev 15 sal e teqrîben 2007 ve ez vî karî dikim. Ji destpêka xwendina te yan berî xwendinê? Ne hê hê talib bûm hê min xwendin dikir. Baş e. Ez ha yê min ez tu zanî wextê min ho tecrûbekê re derbas dibe fe ya tê xurt bibe ya tê xwe destê xwe hildê û tu bêje istislam û ez nikarim Belê paş vegere. Min ez ne ew kesê xwe zû zû wek ereba dibêje ma bihit silahî bi sir'a. Fe min min derbas min hingî xwe daxwaziya min û terkîza min ino ez vege xwe vegerênim cihê rast û cihekî ez serfiraz bim û bav û dêyê me jî serfiraz bim me. Di wê evê de di vê çûn û hatinê de û me'maa heyatê ez belişîm şixul 2007 bû heyva deha ez belişîm şixul qîtaê xeyrî de bû nehê nebûbûm aliyê tedrîbê. Ji wê de piço piço derbas bûm me hê xwe pêş xist xwendin şixul dewrat 2008 ez heyva pênca ez derbasî şirkek Emrîkî bû Emrîkî Urdunî navê Alliance ez wê dê derbas bûm ke junior trainer ew junior consultant navê me wilo bû المستشار المبتدئ Cizek şixul didane me, du sal teqrîben ez ware mam. Piştî du taliya 2010ê ez çûm şirkek dî navê wê Dirûb tê de mehedek hebû navê wê El E'mal Institute. Wê de min du sê sala sê sal û nîv ez tê de mam teqrîben ez Business Development Manager û Trainer. Min demekî baş cê ez elimîm, demekî xweş bû rastî. Gelek çû tebîa şoxlê me û eva wê gelkî çûn û hatin tê de heye. Fe me gelek sefer hebû, gelek çûn û hatin hebû bes ya taliyê ez gelkî elimîm rastî merheleke muhim bû di heyata min de. 2014 ez çûm şirkekî şoxlê salekî ez pê re mam. Navê ICDM ew jî şixulê salekê ez ware mam ke branch manager û piştî wê wek dibêjê min hok wilo qerarat namo distênê. Belê. Bi aliyê انه mo bibe مستقل بخwe ف me şirkek vekir 2015 min û hevalekî xwe ehlê bajar, lê mixabin neçû serî gelkî şoxlê 8 heyva 9 heyva ez mam salekî ez mam neçû serî. Ji ber çi? Dîsa ha çawa? Ji ber çi neçû serî, tu bi ser neket? Xwedê mamosta Selam da wek dibêje تجري الرياح بما لا تشتهي السفن، ف carna خلاف ketna qeba me de û yek do وضعê sûkê xeyrî hingî وضعê bajar hat xeyra guhartin piçekî bi aliyê herba Yemen çêbû çiştnê wilo gelek esbab ketnê de بس ya ez dibînim ya رقم 1 ez û şirîkê xwe negirtî em hatin serî felew manê wilo çêbû û ya taliyê wek bêje الضربة اللي ما بتكسرك بتقويك، فالحمد لله امان 2016 ez bûm training manager ji مجموعة السلام الطبية re şoxlê sal û nîvê as training manager and HR development consultant بوم، يعني مستشار تطوير موارد بشرية ومدير تدريب. Piştî wê şirkek Emrîkî wek dibêje رقم 1 مجال تدريبا مبيعاتها دبو. Belê. Navê Sandler 275 mektebê dünyayê hebûn. Min ez bûm ji wan re ez ك position مدير تطوير والتعليم بوم، بس كفعليا من بهتر karê firotinê dikir ji wan re û karê تدريبه. 3 sal ez bi wan re mam حتى taliya تقريبا حتى بداية kêmê 3 sala bû 2019. 2019 ez bêje vegeram karê تدريبê كامل min xwe ferixand as freelancer. Başe. او مرحله حتى انها مستمره as freelancer sales trainer position وقت بهتر پسپۆریا من و تركيزا من و specialise da من firotinê de مبيعاتها ده وهناك service، بس بهتر تركيزا بهتر derbas dikim û وقت bêje eva min ser مبيعاتها، نعم. Başe birêz Mistefa, eger hûn bêtir li ser mijarê biaxivin, vê mijarê biaxivin, hûn wek baştirîn rahînerê firotinê li Rojhilata Navîn hatin hilbijartin ji bo sala 2020. Em dixwazin tu bêtir behsa vê mijarê bike. Tu çawa hat hilbijartin? Xwedê ew مجموعك او جهك navê SBS Sales Professional Society، مجتمع محترفين المبيعات مستوى الشرق الاوسط وحتى عالميا قالك مرحله صار 2020 got weke lejnekî çêkirin qene اختيار kin ka kî رقم 1 تدريب مبيعات هذا سر مستوى وطن عربي وسر مستوى الشرق الاوسط. Belê. Gelek hatin qedmandin بفضل Xwedê û teysîra dayê dayika me û şoxlê me الحمد لله رب العالمين ez hatim اختيار kirin كأول مدرب مبيعات على مستوى الشرق الأوسط لعام 2020. طبعا الحمد لله و tiştek dî ez أول مدرب كردي في مجال التنمية البشرية derbas bûm. Ez sala 2007 min certified Hindistan as certified trainer، ف اعتبار dibûm hingî jî كأول وأصغر مدرب، أول مدرب كردي وأصغر مدرب عربي مصنف 2007 ده. Belê, tu dibêjî tu yekemîn Kurd bû, çi hestê we bûn wek Kurdekî Rojavayê Kurdistanê ev serkeftin bi dest xist li welatekî Erebî pêşketî? Bi Xwedê meyzêne belkî. Ya herî kêfxweş cem min hingî heyamê muntedeyata bû. Gelkî xweş bû wextê kes ez derketim ser televîzyona û belişîm xelk min nas dikin. Cihê xweşiyê bû wextê digotin em Tirkî de yî tişkû de yî wextê min digot ez Kurdê Sûrî me. Erê em erebî diştexilin û erebiya yanî gelek ji wa me nas nakin ku ez erebî diştexilim û ez Kurd im. Welakin her em xwe pê didin naskirin, em her xwe pê didin xuyakirin û gelek cara yanî wextê navê min tê dibêjin Mustafa el Kurdî yanî wilo hatiye gotin îdî hew ne Mustafa Abdallah Mustafa el Kurdî bûwe wilo nav nav kesa de. 2011 liqayeke televîzyonî de ez derketim ser Siûdiya ewil. Piştî liqayê çend heyvekî Rastî ev tişteke ez gelkî xwe pê dibînim û cihê serkeftinê ji min re. Bavê min di muntedakî de danîbû, gelek şteralîne xweş ji min re danîbûn. Teban ne di aîla me, di aîlê de ew şteraliya xweş ji me re nayê gotin dirû de. Wextê tu bînê ji derve hat gotin miho dikê miho pê serfiraz dibe. Belê. Ve ev xweş xweşbûneke wê heye. Ya di do ya sisêm Kurd li kî dê bê xweş divê em xwe ne em nebin sefa doyê her demî divê miho sefa yekê bê qene miho karibê ya kêm miho gotineke xwe rê kê rîsaleke xwe bidê xwe bidê naskirin îro em miletekî divê em werin naskirin dêla em tiştê ne baş werin naskirin na gelek tiştê baş hene divê em sefa yekê de bin fe ev tiştê he Hemû gelek gelek ji min re muhim e û gelkî ji min re cihê serfirazê ye ku ez bikim. Belê, belê birêz Mustafa berî ku em navberekê bistînin ez dixwazim vê pirsê jî bikim li rex Mustafa çi ciyawaz hebû hetanî gihişt vê serkeftinê? Çi ciyawaz hebû, çi îxtîlaf cem te hebû, çi tiştê balkiş cem Mistefa heye heta gihişt vê serkeftinê û derket ê yekemîn. Xwedê zanê ya ewil beriya hemû tiştî piştî tewfîqa Xwedê Teala îradê ji me re dibê, me dibê me kes nê wek dibêjê dilê me xurt bê. Û miho li em bê miho bi diçe kî dê. Tê bîra min 2007 û 2008 min heta taytilê xwe danîbûn yê min divîbû ez bistênim yê ez bibim. Min dixwend min danîbû pîşiya xwe ve wextê min didît wek çawa miho betariyê şehn dikî ez dihatim şehnandin. Îro mixabin gelek kesê me hene nizan çi divin. Yê min rastî 2006 û 2005 Ew merhela ez tê de derbas bûyim hêlişt ez an bim min çi divê di heyata xwe de. Îro gelek cara ji min tê pirskirin Mistefa te çi te li kî dê divê ro yanî ba'de umrin tewîl û te divê te axir roja xwe li kî dê bê di dinyayê de ez dibêjim di qa'ê de. Çiko ev dera ez dikarim tê de çênc çêkim texyîrekî bêximê de nû tişteke rast bigihênim. Ve va hedhêlê ez gelkî bi kêfxweş bim. Ev tişta sê ye û ya çarê gelkî muhim e cem min îro te barek raiştiye de ew bar divê tu qay wî bê. Carna miho dişkê, carna miho nazabtê, carna miho ev divê ve divê îstislam nebe. Yanî ew te ew tu bêjî na ez nikarim û xilas û nezabtî cara ewil. Na 10 cara û 11 cara û 20 cara û 100 cara jî biceribê wê her bizabtê. Û hemû tişt diayê dê jî baş e ji miho re Xwedê Teala mû çêdike. Pir baş e birêz Mustafa tu her serkeftî bi. Em bi navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Bila kerem kin. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me rahêner Mistefa Abdullah ji Erebistana Siûdî me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Mistefa. Xwedê ji te razî be û tu jî bi xêr hatî. Spas. Tu dibêje tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo tu yekemîn Kurd li Siûdiyê ku van karên giranbuha dike yan hindik navên din li gel te hene li Siûdiyê û serkeft û serkeftî bûne? Hin hevalên te. Wela di karê me de hene maşallah di sê xortê me hene mamosta Dilşad Ebdo, mamosta Thabit Mihemed, Mamosta hebû bes ez bê qey Siûdiyê çû Mihemed ew tev sê çarek bûn em di vê de niha her yekî vê ca texesusatê me hene bes yê em hemû di mecalê tedrîbê de ne û Xalid Ebdullah mamê min e jî bes ew di mecalê tedrîba dîzayn û fotoşop wa de ye bêhtir ne ji aliyê me welakin ew wekî dî em tev mutexesisîn di îdara de vêca her yekî texesusatê wan e. Mamosta Dilşad Ebdo jê hatiye, mamosta Sabit Mihemed jê hatiye, gelek xortên me hene jê hatî li vê de wek em wa dibînin. Bes di karê me de em her sê ne, em her sê çarek in. Pir baş e. Karê te tenê li Erebistana Siûdî yan derve jî heye? Bi Xwedê bêhtir Siûdiyê û Behreyn û carna li nefsê şerîkatê Siûdî em wa bi ez diçim dewrata ji derve çêdikim Malîzya, Îmarat bes bêhtir Siûdî û Behreyn e. 2010 de ez serfiraz bûm min Kurdistanê jî sê dewre çêkirin. Bêhtir ya bêhtir Siûdiyê de ne. Konferansên ku Mistefa Abdullah lê beşdar bûne li ku derê ne? Wallah bêhtir yanî ya bêhtir ez bînim Siûdiyê de ne. Baş e. Projeyên te di pêşerojê de wê çi bin? Di bala te de heye tu hin karên dijî bike? Xwedê 2020 piçekî wilo saleke dijwar bû ne ser min tenê ser milet tev wê salê me piçekî wek bê me wek wek yan paş de çûn bêhtir em li sûret bêhtir meyzan me big picture bêhtir dît îro elhamdulillah min certificationek çêkiriye ewel certification î'tîbar dibe di mecalê mebîata de û tehdîden account management de إدارة حسابات العملاء في المبيعات طبعا نه إدارة حسابات مالية إدارة حسابات العملاء اف شهادة ولو نين وطن عربي ده وعالميا جيمن جي بس اول سيرتيفيكيشن يعني شهاده تدستيني بشتي دوري شهاده اعتماد نه شهاده حضور 2020 ده ما حاضر كر نعم بشو بشو ليت شغلا ولكن هي او بشاخ ونشطان بها بس قلت تشتكى سبي سرفرازم وفاروجي بي ان شاء الله ووقت بيجي الدنيا بيش دتشي وذكرن تذكري باذن خدي هر وقت بيجي از حج تخصص تكم يعني ما حاجه ناكم ناوی من ده تشتا درکوي بلا ناوی من تشتکی درکوي و استيدا باسبور بم تيدا جهاتي بم چتر ناوی من ده تشتا درکوي و از نرتي نجهاتي بم فتركيز عم بهتر سر في حاليا نها فترة هدوء سو كده پشتی رمضان بقيمة بقن دورات باشە طبيعي ان شاء الله بسرفرازی. بله ئەگەر تۆ بکورتاسی تشمار بێژە حتا ئانها و چەند باوەڕنامە و پۆست منصب وەرگرتنە. چەند چقا؟ شهادة ومناصب. مناصبه مهني. بله. از بلشیم جونيور كونسلتنت اخر شيء از هيد اوف بزنس ديفلوبمنت بوم فدي ورا حسابك يعني تبحثها نه بوزيشناتك. باشا. شهادات ناينج امنا از ناجمرم بس از حريصم از هرصال. Pênc şeş dewreyê wilo unique û add value ji xwe re bibim. Emaneten çi ku ez gelkî hazir dibim yanî de 2020 teqrîbê ji de dewra ez hazir bûm gelekin yanî nayê jimartin. Ya dibînim belkî piçekê ez lazim e ez exirîm tê de ya master û niyeta sala were înşallah ez belşim ke master teswîq de dîsa bixwînim. Belê. Rewşa aborî heta çiqasî alîkariya karmendekî dike ku bi karê xwe de bi ser keve? Ê bi xwedî meyzê ew jî ser şexs dimêne yanî ew xwe Miho çiqa bêjê arî miho dike arî miho dike a. Bes gelek hene diçin yanî îro xortê me xerîb dikevin diçin tê dûr dikevin. Dûr dikevin miho miho war beyzê miho bêqeyd vegerin merhela zikreyata de dieyşin. Îro ji me nayê xwestin em kesê dûr ketîn em zikreyata de bieyşin. Zikreyat divê hebin erê xweş e miho werê bîra miho û xweş e miho nanê tenûrê bixwe û qîmavê û hingiv sibehê bixwe ev gelkî xweş e. Û û wek weke hêviya ye cem ho welakin ka îro wextê ez vê de mênim ez wê merhelê de mênim ez gelkî paş dikevim. Îro neqla new'î di heyata min ho de wextê min ho qerarê didê êno ez ketim di heyateke nû de divê ez vê heyatê ez vê jiyana he pêş bêxim. Vê jiyana he bêxim di îtarekî nû de. Ne ez bibim drama queen û em ê çi dinyayê çi ji min kir û ez ez hûn dabûm û ez lace em û ez ne ev tev mod bigerêne paş. Îro gelekî muhim e insan ke positive thinking istimal ke di heyata xwe de positive be yanî zan bê çawa va tişta tev bê xêj xwe re wek bêjê derece û silem pê derkevê ne bi kê tiştek pê paş bikevê. Îro em tev di heyata xwe ya şexsî de û heyata xwe ya mêhenî de em tev metebata re derbas bûne, em tev di tiştê nexweşî re derbas bûne. Bes wextê tu va tiştê nexweşî tenê bibînê mena tu heyata te wê her demîne wê wilo bê. Ve îroj miho tê xwestin mo heyatê piçekî bî bîtewazin bibe mabeyne pozîtîv û negatîv bi şekil ino tu dê xuyakirin tu çawa yî. Belê birêz Mistefa çima em vê pisporiya kar li deverên xwe nabînin? Çima tenê wek welatên Erebistana Siûdî û Îmarata Erebî lê heye û kar lê peyde dibe? Ev beşê ku te xwendiye. Mixabin mamosta Selam îro tu welatê me de hê em teamula tacira dikin, em teamula ne şerîkata dikin. Hê ew mentalîtiya ino companies cem me hebin nîne. Îro tu dimeyzênê eqliya me tev eqliya tikanî ye, eqliya beqalê ye, eqliya xalo kawire tikanî. Eva he ev eqliya he ti ca nahêlê biznes biznesê me ho pêş bikeve. Îro ka mêze ji xwe re li welatê me tev beriya sewrê jî û piştî sewrê jî îro tu dibînê hê em ew wê eqliya ne ez tenê û eqliya ferdewî cem me heye. Fe ev nahêlê meşrueyê te pêş bikeve. Îro ka çend biznesmana li cem el Sûrî firuê xwe vekirine nînin. Tu nabînê çima çiku dihê bi eqliya tikanê dimeşê û eva he tikana carê li gund wextê tikanê tu çûyî racê dikirîn hemû tiştê de hebû. Ev hê ev eqliye û bi îxtîlaf el îxtîsasat em nafikirin em xwe mezin bikin. Biheys çima ma ne wed'ê min maşî ye û wed'ê min niza çi ye fe xilas ez temam im umûrî temam. Na exî tê vegerê tê xwe meyzênê ka te çiqa xusirî teswîqê de dibêjin te teklîfe el bedîle ew teklîfte el xesae edem el zuhûr yanî îro te ku tu derket bay tê milyonekî rebihî bay tu nederketî tu 100,000 rebihî bes tu ne 100,000 rebihî tu 900,000 xusirî. Belê birêz Mustafa dema me hindik maye dixwazim vê pirsê jî bikim. Eger we serdana Rojava kir wê armanc proje çi bin? Hûn naramin nafikirin ku hûn bibin rahênerê ciwanên Rojavayê Kurdistanê hûn wana perwerde bikin? Xwedê xwîşka Selam îro yê min eve dengê xwe ster jî bi ser radyoya radyoyê jî dibêjim û beriya niha me gelek kiriye. 2013 de jî ez hatim Rojava nexleke kin bû bes her em bêjin em nêrîn hene em vegerin şixulna bikin ev na bikin ku ne rûniştin bê bes alîkarî bê. 2010 min çûm Kurdistanê muxeyyem Domîz bû li bajarê Duhokê li Hewlêrê birader Ferhad Brahîm Seetayî xweş û kak Ebdirehîm Meqsûd û Elî Şerfanî eva teva arî min kir di wê fetrê de bo ez bigihim kesê wa bes dîsa dibêjim vebireya radyoya te û navê te jî û navê xwe ku tiştek hebe ez karibim ciwanê me yê Kurd re xort û qîzê me ez cahzim û bileks cihê kêfxweşiyê û serfiraziyê ji re. Baş e. Ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? Tu wek mirovekî serkeftî. Bi Xwedê selam îro em hewcê ne beriya hemû tiştî tu îro koçber bûyî wek bêjê firseke nû e opportunity ke nû e fe divê tu karibê vê opportunityê spehî istiglal kê bielmin ziman kawn çi bajarî ne bielmin zimanê wa ziman ewel merheleya mû karibê heyata xwe pê derbas kê ya didoyê xwe nas bike te çi divê tu heyatê de îro tu ser sosyalê bê tu ser muawanata bê ev ne heyata tu dixwazê tu dikarî bi vê heyatê tu li welat derbas kê bes na tu îro tu welat nê pêşketî li Almanyayê li Denîmarkê li Holendayê tu li kî de Ewropa bê li Amerîka xortê me hene yê mo xwe dê serfira xwe gelkî bi wa dibînê mo bi serfiraz in û wilo jî va xortedan ji xwe re modyûl pîşiya xwe û derba ser rêya wa herin. Xortê me îro gelek xortê me yê ciwan yê 18 salî û 19 salî li wa dane. Niha cihê dem dema we ye. Îro 10 salê dî 15 salê dî hûn ê vegerin welat ava kin ne kesê mezin. Ve hûn çiqa karibin hûn zanibin nêrîna we jiyanê de çi ye we hûn çi ji xwe dixwazin hûn çi kesê dora xwe dixwazin we bibînê. Ve ev miho zanibe û ya taliyê ev tev nabe ku eqliya miho ne rast be ku mentalîtiya miho ne seh be û ne pozîtîf be. Ve hebe dibê qey tiştek pîşiya miho nasekine. Peyama Mistefa Abdullah û gotinik em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Xwedê dan pîşiya xwe û tişta we bivê dan pîşiya xwe û dayika xwe ji bîr nekin wê di heyata we pêş bikeve. Gelek spas ji bo te birêz Mustafa Goyrot bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Saet xweş û spas bo te jî mamoste Selam û bo ferîqa Î'dad û înşallah serkeftin bo radyoa we jî. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînin we demek xweş mer derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim birêz Mustafa Abdullah ku ji Erebistana Siûdî mêvanê me bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Şîzer û Merwan. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.